Attani lagon no pai, agacchani lagon no pai. Buddho hoyede tumi nije mukti nije goro, nije sinde nije goro, ta moron ta hudu jeba ta hobor no pai. Ta idukkun bhikkhu songho hoda ta ul peboni, ta mokko ta buji no pare, tare ta buji no pare. Ta hobor ta no hobar duni, ate je bhikkhu songho hobor hi pebo. Sene tumi bhantegun hoda yo no hoyo, dayok hoda yo no hoyo, manjo hoda, nije hoda nije ho. Ei je hiyongot eccho, Buddho bo jibbile hottoman rag hoi gelo, lobh hoi gelo, hingse hoi gelo, ogyan hoi gelo, trishna hoi gelo, siyen olode gyani. Ta tara ta porikke gorette. Gyaniye tara ta porikke goron, tara ta mabon. Tara pori hoda hone lab nei. Pori hone sojjele lab nei. More sojjele na tumi 12 tenga no peba, 500 tenga boksi no peba. Borong se tor man hani obode, tor man mojjada nosto oi jebo. Ei se karone mone aro hugur no degoni, ekka bor hoda hotte huguran. Atto mane bacche tan giricho hok, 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 joga bora de, da bala bala guri haloi. Hamra mari goro, "Oi, sigon gurogun jol gotton de." No pare be sindi iye guron doi. Hodani iye dole no suno. Ei se karone, ei jara yo manjo hoda hoye tan, iye mui se upoma donge ai. Sigun ago jomo do huguro dok, huguro no dego. Ek hugure bele hade ek hugure genge genge tan. Tara nijeyo dhormo no goron, nijeyo sil pale no paron, te manjo hodani bera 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 jemba hoye tan. Ei sini ode murukko lokkon. Ei se murukko gune hali hum dogla dogla boron suk guri thai. Ei se tumi ye mane suk guri theba de ai. Suk guri theba le suk peba. Ei hoda lega legi le bodnamo heba, hoda ye heba, ei dugo heba. Te jodi sini no hodo, mui ye tare ge sini no lung. Aje amiyo je sibur ucche do, amiyo je Bono Bhante oksodari, Bono Biharot gengorot bhante oye je amare gobe ba oi. Ta ukko mile Bangal ole bek Changma ole gule seno bul oi jai. Ta bek mile ole ta Bangal ole don, sagor ta no adon ni. Jibe gore mane sibere duri ano goi je ma hogoi. Hintu bek mile ole guri no paribo. Ei senotte bujei debatte. Ei debar senotte hitte bela pithimiyan bhumikompo or, tsunami or, agnigiri ekmatro milegunore mara nai. Biyojot gorana, pode gade nijjaton gorana, Bono Bhante hoyede, je nari, je dejot nari nijjaton nari bod oi, boiyot dole age Bono Bhante hojeye, se jat dongso obo. Sudu Bangladeshot dongso no gotton, sara bisso dikke milegunore biyojot gottonde bej. Ei se karone mane osorman gottonde ai, milegune jormo don, milegune pobo don, mile bugo rokto hei ai manuchun jorman. Buddho yo je 7 din jong heye do, 7 din mane thama mocche de. Te na guru dud heye bajotte. Ei senotte kritoggota te marin sat, Tabotingso sorgo jeinei je 7 din jong, 3 mas jong Abhidharma desona no guri honi. Ei ke sini yo je boiyot je lega age. Ei senotte hotte Bono Bhante de ei Bangladeshot do bhikkhuni guri di paribo. Poribesh sristi guri di paribo, siyen Bono Bhante no guribo. Tomattun dokkota ane poribesh sristi guri de Bono Biharot, Lumbini Bon Sadhana bibhinno saga biharot poribesh sristi bhante guri thebar moto. Hintu milegune thebar moto poribesh nei. Alada ekkan system dorkar. Ei je mui chesta gorongotte tomare. Ei je tara ekka hoyonge palle ekkan milegunore ekkan hiyong tuli de. Den sekka jena model mojit prai 200, 250, 300 bani diji bor bor building. Indi Changma milegunore je ekkan jaga tuli dido, hiyong guri dido, biret taka hin punyo olun. Te tumiyo milegune sidi anjine tenga tulilongoi. Te samne je 12 December sidiyo tenga tulim mui. Muiyo baji thakke prai da bhantegunor ham oye. Ar milegunore ekkan hiyong bani dibatte. Se mile murileyo nang hinibak. Bhante okko hiyong gari dije, pillar okko gari dije, se sara guri no pare. Je manje guri dibak do, jen ei hiyongan je Buddho bo sotto sotto hodon manje. Ei Buddho boran ek dagi pele donde madit, panit. Hudu okko mile samok tulo jene ucche goi di. Te pede anjon doi. Te Buddho bo sotto age honde ai. Ta pore sekke olode iye gora, iye dokke madi hawal ghor elo ton macche guri. Siyen mui ene bangi dilunge, tulilunge ekkan semi building. Moto monot no porongode siyen bango. Muiyo bol dim, tumiyo bol diba. Ene jela porisottun 10 lokko tenga pinibe siyen guri don di. Sattan dola diye siyen guri don. Ene ene ami elong, itturora poriborton ai. Ta hiyongan no dame no elongun, e poriborton no olun. Ei je Buddho bo te hiyong subidar hongotte ai. Ei ta sotto dara bhante bo de bohut Parbotto bhikkhu ibele ecchon. Tara jiyon do hoyekbar thei tai. Te motte bar Buddho bo elo, tara iya madi pele don doi. Hiyan dongso guri dibatte. Ei tar punyo age honat ja samok tulo jene ujje goi. Ene ene ta ke hiyong oye. Ei je ta sotto age, jabare indi Ujo Bajara Buddho murti bo. Sibe sele madi dola. Ogiran bangi banga here jabeye. Hono jon subi timano 15 bojor ponjoro badone paniye pulone. Te sekka jene podottek gocche, ta pore Uttoradio jiyon doi. Te ekke dole no age, Buddho bokke ghor ekkan tuli don, pakka building tuli don, jip guri don. Eja madi dola bo judi sanye phol pade, ta ami do jeda bade agi. Ama do sagor hiyongot je Buddho pujo di, Mahasongho dan, kothin sibor dan di, ta amar sobai punyo nei, sotto nei. E ona Buddho bo sotto noi, amattun sotto age. Te Buddho bo do building an tuli no parer. Ami ene no tuli degong. Oi na. Bana Buddho bo sotto sotto. Mihiri otte Buddho bole sotto sabe sacche de. Hale do sotto no ole sa no ebo mihiri. Ta tuiyo do sotto oi sini tara sinot phol pei ekkan hoda mote. Amiyo sotto age jibe, ami ecche. Bekkun Buddho Buddhokke sotto oye jibe. Te jodi Buddho bo jodi no edo, ta ami jodi nejong tare honna jit dilun. Hone honna. Te Buddho bo dangor nai, ami bo dangor hote. Okko agede lamba siri ma, mane iye do, Hawali, Naksosuri. Muiyo je manuj hada, olode bhante tui olode manuj kebure noi je hana bine. Tuiyo jele hode Buddho sigon odo nidi, ta tui bej dangor. Eke sede koye di ai. Buddho bo sotto oloyo, mui ene te nanyo oye de iyen. Ar mui no ete da ene no olo. Te hona bej dangor obo de. Haje tumiyo tor, toma line-ot tumi dangor, mo line-ot mui dangor, ta line-ot te dangor. Te hiyongan no te do sibine de hiyonganot bonjilun. Haje teyo dangor. Ja gune te dangor, kiyo karone soman soman no hona, dangor dangor no hona. Ja jittur gyan sittur punyo gora nai, o dangor ora ohongkar oi. Buji dongotte ai. Ta tomattun nije nije mane sigon, gorib, sini no hona, sini obla ohongkar, gorib pele ohongkar, thagoi ole ohongkar, dol ole ohongkar, dol ole ohongkar, dol ole pap oi, dol ole pap oi, thagoi ole pap oi, thagoi gorib pele pap oi. Thagoiyo no hona, goribo no hona, majon yo muribo, goribo yo muribo, thagoiyo muribo. Jan etan ekko muri jeye, tara timma mudi agon, golloge songoda diya do tenga loi, hatta solan hena puri gelo. Ei chokko ranga mane buro mile mojje, okko guri ji, tana ekko udinye mot keye muri jeye pani dubine. Ei je tar redo bela mojje goi 11ta na 3ta. Ei je Lumbini Bono getto puri. Hane tana ekko mojje, okko guri ji loi age, ar ta baba do age, ei teyo gelo goi. Jar hobal pora, banga te gada pore sanye odi ai. Kidney guno bela sej, liver bo bela sej mojje de. Ani diabetes oye. Ta bekkune do nor, ta iyot te otit jonmo sanye gocche de, hitte ta nekko sanye pele jiyegoi. Te aro sanye pele, ar sitte ma hoda baga sigon gurobo aro. Bappo yo arelo, mabo yo arelo. Ta ami do no mori, tumi do no moron. Haje punyo age amattun. Ese amade punyo thele bajibi. Jor porok, perak porok, pattor porok, sil porok, bhumikam porok, je bajibi. Ar punyo no thele ta hudu bhumikam mochi nai. Tara hona jabe de goi. Gai gai ta muri je. Bidire be hindi gun to je, bidire liver bo juli jiyegoi. Ar juli jele ekkan na jebode, ar deni hi jallo tar. Mane muribar oye de ai. Ei je ta hobal harap pe ai. Hei milebore hongotte ai dokko manuj batti angelong. Ama solani pura, ta solani puri tar. Taro hormo bo harap. Hi hongor ma, ma jidde mai. Se motte bojje budi, se motte ar solan puri jelogoi. Pidi ai. Ei gola chok dule sedi chi oye tar. Gola chok degede, Buddho bo jibo iyeni noi, ei je sotto iyeni noi. Bekkune sotto sotto hon Buddho bore. Ukko bele hala jamuro sap sumi tai agede siyot. Gaccho yo habi no paron. Hala jamuro sappo beda dede bele. Te hitte sulam puri gelo. Gaccho judi nonne. Sede aro hi obo nahi tar. Aje gom no de, pora jinis bala noi, ibe Buddho jib din, idukko manje batte angeye, hitte puri gelo. Mone mone holpona gotte ai. Ta o milebo tare ekko muri gelo. Ar tayo ene ek majo bidire muri gelo goi. Thakke thakke. Ei sini iyot doja hoide. Bidire bidire hini hono dogon bela natto oyon. Liver bo yo juli jeyegoi. Hospital-ot nejeyon. Saline ole hani mare mojjede. Ei je buji dongotte ai. Ei senotte punyo gorana. Punyo gorana hi? Je mui sob somoi sol dan goro, sol dan goro. Sol dan gorle ayu lamba hoide. Te je batti. Te batti to amattun nuo Buddher noi gun. Battibo jani joler, Buddho battibo no more, Bonobhante battibo no more. Agarbatti dhorana ade ade, tumi do bela battibo gujei do. Mombattibo tho, nije dhorale gombe. Haje nijo ba nije habore do. Te tenga boje thele yo, sonar bo thele, habor thele, jodi almari thele nije no horile uro jai nahi habor goran. Haje battibo nijo ado jodi sotto guri gora pore de, battibo jani joler theji. Mui sanye theji dong, jani ekke bela ranga guri jole uder. Ei belan dokke theji obatte. Tumi da belanore salan no goro. Hona hona belanore benjole salan gore. Gumottun udire, udi adai por oda oda salan guribe belanore. Te ja udiyer por oye. Te udile anda te no pare. Bekkune mile mare ejela sujjo da sibe ekko debeda do. Te no tele manucchuno muribong, pithimi mane dongso, rodo amane bela gulo guli no doron. Manuj ebe sabat tole hiye borbad jai do. Je tattun tel no pore, te hiyan sababik tai di. Esa je sujjo debor shokti, chondro debor shokti. Ese belanore salan guriba, sulanore salan. Hono jagat ele pani salan guriba. Tumi je indi je Pochetona bridge-o par oye, tumi paniyan po po no ho. Tolendi pani age do. Sibe salan gura poribo. Ma gong ma pidin diye do tumi. Ei hoda po po ma gonge ma. Siyan hole tomar pani kono rong bidi no obo. Hono jat duro jadele mada guro oi, dole bumi eje, dole sokku ranga on, dole bajora de pore goi. Sekke ma de hala jamuro sap bor bor sap dele sap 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 ko pore. O sap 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 hole bele iye noi. Dik bon guri no paron de ai. Ta gari dubiye Buddho Dhormo Sangho Bonobhante Radhipudi soron golle den tenga marele, jidu je jak kichu no obo. Te benne gumotto udi eda ye Buddho Dhormo Sangho Bonobhante Radhipudi moitri bana golle, toma goranot kichu no obo. Buddho Dhormo Sangho nam lolai jidi ba janai. Sere jala Buddho bondona yo no ja ojoba hoye jande gorottun. Dala gorot hora no jane muri mela thai. Pode gade biyot porendoi. Siyen ekka sotto ai. Ei je garit udile hap no tumi moitri bana guriba. Bele ikke ikko onusthan sijje ekka jabongoi jadok ete. Ittun jadoi tomattun hoi puribo. Buddho Dhormo Sangho Bonobhante ashirbad loi loi. Ja tomar hono pode gade hissu no oba. Bidot pole tomar rokka guribak. Siyen ekkan ui loge loge soddo beda jande ai. Je aro srodapodi sukademi onagami orohot margo phol nirban. Ene idu no. Sin hintu degei no maribo. No oleyo attabot oi de ai bidire bidire. Jebak kono benne tibit bhat heye dibi dibi. Bidire je gu age. Hare hare paribong neki degei no maribong. Hintu age degei no maribong. Noyo neyo no maribong. Mije hoda ojebo age. Hintu ke siyen mane ban nei, gu jiyegoi. Oile bajo jiyegoi, horo horo ban nigile ekke bar guri dil. E je srodapodi sukademi onagami orohot margo phol nirbanan. Mui onusthan bana sen sigei dong. Modu gele bekka oro odo bana, no ole o hoba jedonge. Iya gaja bon manjore duri duri mot sari dong. Ikke hono bhante gune senne duri duri mot operation no gore, ba mot kiyon bej bari jiyon doi. Datobo duri duri somot kebele te mane dorande. Te jokka lugangot jeyong, hoyonge judi ecche je mot sogoi, attani parange udibo hoyonge mot bijilegoi. Te milegune ukko agede ser mane bodo dara ye sugor bani toye, bodo pele sugor habine mot habebo. Te mui jeyonge haro bile ekka bono biyar saruan no anon. Haroan ekka sajeyong, sittun pirongotte milegune bekkan su dangor bhante tui de somot habeyoi. Mot durile bele parange udibo, ecche paribo, pele di paribo goi. Te ene ene ser manye bot peye sugur ba happe heye, e je mot buri bade mot bade muri jeyegoi. Bodo pene hi obo, jine sugur aro hade muri jeye. Te okko mile olode sibe jeyede indittun sei Bositto bhante adama hiyonganottun. Hana ekkore ene jade bele mottan padi jeye. Mottan padi jene hotte ene degilong, agun baji degi di ai, ne bap pile puri jar, modo pile puri jar, bele bap no udegoi. Te than ekkore dakke goi, hede mui ecche somot kiyonge mon no duri, mon no som, bhante tu oti sang guri ecchong. Iye to doro do mugro dora moto ene gora bara, tuiyo nije sagi hor. He done mobile 2 lakh dumo agon. Mono dumone abane. E, se hoide than ekko yonge molo, otoye mot sona bondo holo. Sanye proman pele de manje bichar goron, proman ole bichar no goron. He jen hoye kudin jibora toyonge, November, December, January, bhumikompo obo. Ar sara bichot kene bhumikompo or. Se ar mo age do hono boigyanik gune no dedon. Ai din mane hode don dele dele bhumikompo or. Sini debe dane honde, ei side naj gan golle bej oide bhumikompo. Jodon naj gan guribe ekkene bhumikompo, jen naj gan hudin se porbot, te ebare jagara hadon do, bret, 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 bret. Ei sinde gorongotte jormo dilo do nagai nole do pelang oje nobo dul, nobo naj dibatte bondo guri dim. Ejot aro ek mas age, December mas pore te 25 sal, 26 sale te paribo de. Ar boigyanik hone 26 sale bele aro hoti obo aro. No gurim, dul no bachebo. Nole aja elo. December-ot dul bachem. Iyan naj gan guri dim. No guribo. Aro bondo oi jeyegoi. Ar manucchun muribe ekke. Bej guri hoti obode aro. Te bedani mana hocche naj gan no guribar. Ar more mana hole mui gulile aro bej hoti obo. To agami ro hodonge manucchun ekka sotodan thebar lai. Te saide boibo donge, boibo nejo, podagan nejo. Podaga jottun debode joyjukto oi. Tomattun agede ne se ar benne podaga. E ar ene podaga chekkan nibede Buddho boiye jibo ye jara jara podaga ne, podaga neba jottun boibo ne, boibo niba. Boi sobo jibe loge loge lebere batte. Mane ora tinen desona dong, tinen ar mane boiboyo tin angul, desonayo tinen, ashirbado tinen. Arahang, arahang, arahang hobagoi ekkan. Alada itipiso Bhogoban sibe jubile, paralysis, diabetes, cancer, stroke, accident. Je mane ama sabekkun bhat khe dole goi, se thelani jedak gule, adok gule, gulo jai de, sabekko edo no jai, attani edo no jai. Aro ludur budur oi de. Jokke luki dibi, gai gai alada o jai oi. Ei itipiso jubile ami je rokkani amar or bottomane manuchunor. Geda bidire bidire oas o jai de. Tumi jara jara gom ago sibe somaj jubi jubi thakko. Itipiso jubile Buddho guli, debeda guli, nago guli, jokko guli, ajol, diabetes, sugar hebe jini or, eben no obo. More bekkune hon bhante bej mide noi diabetes obode. Te matto honde siyen bara bacche hoda no hoyo. Sibe hole hi hoide bara bacche hoda hoide. Mo pang, bor pang. No ode hode hole siyen oja yedi ai. Ei je hade hade manjore dol no lagana. Ta mone hotte ha, tara hade hade dokke monanot durbol somedo. Ta durbol ole dore lebele lorai hoide buro buri hoda. Dore dore hele je gute odede. Sahoj guri hele hissu noi. Asole do mono bolan. Ei je hele sahoj guri hemade mole morong baji bajong. Amuri batte hajene baji batte har. Se no hona. Ei senette tumi itipiso jubi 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 hele, Buddho yo tui, Bonobhante yo tui, Adi Buddho yo tui, Sibuli Bhante yo tui, Sibe jibili orohot o paribe margo phol, tui orohot ole matto debeda no orohot o margo phol obak, debedagun. O silobon debeda loge loge than de. Mui phol pangotte ai de. Ese bana tinen desona donge mui. Ikkat baj hoyong udi hoi ekkan. E Isor iti bisubo bekkune mugosto poriye, sigon guro mile so morot so ja agon. Sibe jo wele mugosto porele legayo poribe, paj guribe, mayo sip puribo, babo sip puribo, somajo sip puribo, dejo sip puribo, jado sip puribo. Hui durot gele tomare buli no jebak. Hu sottoman Buddho ta atta bo thebo de. Bhalobasan doye miya goman degei dibo de ai. Ta judi bana lega se university mata sigiroj, totto suri jeboi tara simne puriba, te bul pode jebogoi. Ma babar proti hono asta no thebo ar. Ei se gyanan tele honodin te bap mar proti sroddha no arebogoi te. Ei se mor practically proman age hini tomare ei se 30 bojoro bidire se ashirbad dongotte ai, siyen juppogoi. Halode hi hong dele Srodabodi, Sugodemi, Onagami, Orohot, Margo, Nirban. Mole ono olo ni. Tumi magiso. Ar mui je magongor do. Ar phol pangor. Jen ei je, ecche 5 ton, mor ekkan sadala han jolette 5 ton, 5 ton rod, 2 ton 500 rod, 3 ton mane 300 rod. Rigoro somot do 6 ton oye. Ta pore simelate 250 bag. Ta pore alada balu lagette 2000 foot, hongorori 2000 foot, homba dalai. Ta more hona tenga der. Gai gai bare don di tenga. Somona dini ole bare don di tenga. Lungon di. Ei, senatte loge loge silo bande banda thale jen lage siyen pai di. Je amatte ecche mui ecchonge Rangapani 3 salot. Pujoj 21 bojor olung. 21 bojor hodokkani building tulibong gele, ta poredi hodokkani building utte. Sini hona de tumi dotte. Toma atta dugi dugi sodde bedane sahajjo goron. Ei je Bonobhandure ikke sodda no ton na, Bonobhande nirban jeye, je do do lakh lakh koti koti tenga. Dale no do ni. Ei tumi ebakkune Srodabodi, Sugodemi, Onagami aro ecche jokkani desona dilung, jokkani unnoti olo, je battun heba, sujuta judi guri bat heyen, 49 gora, settun bejo no heyo, homo no heyo, jigun loba medra guri mibiye, se alada alada bebe no heyo. Niyoman ole sedokke de, sot hole se pap, sonne hole ya pap. Battalani ja loba medra guri migi maga pai goti dokke guri mixer guribe. Te e maddon tin dola dola guri 49 gora, igun hene mui Srodabodi om, Sugodemi om, Onagami om, Orohot om, hale sujuta dokke olo, Buddho dokke oladi ai. Sigun hene tomar adu pire, mada pire, theng pire, gastric, ulcer, cancer, bekkani gom oi jok. Hade hade babana guri hebade. Bana idu noi, jidu heda goi sat, se sot somaj sot araba. Rai sen sige dongotte tomare. Amattun sani de habore de. Se pati janga montro hono poribo. Hono montro no lage. Bana sibi hebe tui judi bikriti guri hele, bel belile hebe, hoda hoye hele, jar hugure bilbilile han, habara habari guri han. E bhat hade hoda hole yo hugure dokke oi de. Senatte bhat hade nirab guri habore sriti loi. Mui Srodabodi ongor, Sugodemi ongor, Onagami ongor, Orohot ongor, Margo ongor, Bonobhande hoye do sini. Horo hangor, midi hangor, iye, jul hangor, sot oye, sonne oye. Sini hole pap oi. Sot o no hona, sonne o no hona. Habore patto boribo, pat boribare Orohot em, nirban jemboi. E erani hono jara pele, idu tene paribong, bekkun pele jebong oi. One ne hona. Loge jebade bana pappore punyo. Ecche punyo olode Srodabodi margo bol, Sugodi margo bol, Onagami margo, Orohotto margo, dibbo sukku, dibbo gor, monon no, je maga puribo de. No magile no heba. Jen mui je Siborando Buddho bore dogojo. Te Buddho bore dilakkoi. Bele bhat dogi, te bhat dilakkoi. No hodo no dilakkon doi. Ombakko Buddho jib don, hucchu nei. Ta pore aro ei je batti nei, batti bele 1 kg tel, 1 kg ghi. Hitte Buddho jib dena jekke pai no pai. Ei sittun ghi nibe, magon nibe, boragulo nibe, se tomare gora gora daru nibette. Bej guri donge, tana iyen ekka ekka guri. Sogo no baje. Ei je bekkune mixer guri le tun niba. Buddho janye tej oye, sini hele tumi sen tejibo batte. Gora gora jang geng gore mane nile jang gor puri ja hon. Ei Buddho jibone do jinis goro dokken ek dola yo ekkana diri telayo, goda gora pobitro olo. Bicche tara gabore te ai. Esene te bejana baji donge. Mui no hodong je no nilakkon doi. Je hobore di ai. Sene te more bondang goron mage hon. No magle no pai, maga pore. Ei sene te tumiyo bekkune makko Srodabodi, Sugodemi, Onagami, Orohot margo makko. Te muiyo magong. Te tumiyo makko, Buddho yo makke do sumette moja amla dibongor Buddho no mage na, te na te Buddho baje de. Ei je bekko Srodabodi, Sugodemi, Onagami, ei je jodokkani punyo olo, Buddho yo jib olo, tumiyo jib olo, amiyo jib olong. Te yo te je Sommok Sombuddho oye, amiyo Sommok Sombuddho, Srodabodi margo bol, Sugodemi margo, Onagami margo, Orohotto margo bol, dibbo sukku, dibbo gyan, jati sorgana sokko nana bori dilam guri de, bibacche baneye, ami tenga dei, balu dei, cement dei, te banei degi, ta pobo bidejot jeye jate paj guri nei. E nami dei manuj obare para bidejot lega siginei. Ta pore jodokkani hiyong ada pidi guri age. E je Buddho bare baneye dokke rot kebo te salan hoi nibekkoi. Jate bibacche pobo. Gom nami dimi lega siginei jate salan dibar agi para. Jidukkun Buddho sal sana guri ansi bek bibacche por daitto. Sadhubad do. Ashirbad guribe tenga dibe de. Ar jar ja ja posaba lega sigodon. America jadon. Besibak jebede America doctor degree. Bana idu lega silen boro made America doctor degree loi puribo de. Sidu te bela gombe. Ei je Rajmoni jibo jiyede, ta pobo puribatte. America bela srosto college. Ekkan nami dami agede ai sidu purinei. Ei sen je ta hotte ta iye jiye ta pobo esa college tana purette. Jate tara bicche maje tara sinon, sen ham guribo. Te senotte more Bono Bhantere sinon, more sinon no, gom honne hom noi, dile dile ador honne hon. Bojong manje bojong hone hon, gom hone gom hon. More sinon to. Mui bidejot no gele je more manje balokkune sinon. E tumi sani guri ja Ongulimalore bekkune sini. Podasarare bekkune sinon. Ta pore olode Alobok Jokko, ar olode Debodotto. Bojong ole manje te sinon do. Hintu hajar hajar bhante orot hin tarare manje no sinon, Debodottore je sinon manje. Hindi tara je Buddho to asi bapeye, atti sara pacche Buddho orot obo hoite ekdin. Jade sel salam gocchile sindoi. Te Alobok Jokko jodi orot obo pare, Podasara jodi langda mile orot obo, sul muro no pore do, sibor uro no pore, Buddhore bise gule so oborade orot. Ajole do monanore Buddho gore de. Oi eben sadhubad do ekbar basi jebo. Suk ok, mongol ok, nirbanan hetu ok. To eben goje do. Goje do ge, ja doro ge bekkune. Agami hobor tomare hakke janei dim. Deho, idang me janang. Idang me silang, idang me puyang, asabakkhayang bahang hotu, nibbanassa paccayo hotu, undi Buddho bore doro. Oi, elenge tui bidi no gori, Buddho piti jar. Oi, durottun bidi gor. Sindi Buddho asonani doro, idang me danang, idang me silang, idang me puyang, asabakkhayang, bidi gor na. Bidi gor duri jo. Idang me danang, idang me silang, idang me puyang, asabakkhayang bahang hotu, nibbanassa paccayo hotu. Adi Buddho, pacche Buddho, pancha Buddho, sara Buddho, sri Bono Bhante. E Buddho bo Dharmankor Bono Biharot, majje Buddho murti, hiyongan bangi dibatte, Buddho boran sur gurinei madi pele don do panit. Okko mile sabok tulo jeinei je Buddho bo peyon. Senatte tar sotto, sotto age hinei tar sotto darai Buddho building utte. Ecche ar bar bar Buddho kothin sibor dan gora jar, hajar hajar manuj etton. Aro ekko Siddhartho Buddho murti banei jibe ecche jit dilong. Jara jara video degor hobor no po. Ebar icche age ei no paro. Karon bosoto toma pogonot jibo dok, amiyo jibo oye, tumiyo jibo oye, tumiyo sotto oye, amiyo sotto oye. Tumiyo punyo bhag oye, amiyo punyo bhag oye. Tumi Buddho jidokke sotto oye, Srotapatti oye, Sugidami oye, Onagami oye, Orohot oye, margo phol oye. Orohot margo phol no ole maga puribo jodokkon no oi, jodokkon no, sodokkon pojjonto ole o no ole nei, je bicche tara genne ami Srotapatti obong, oyei, Sugidami oyei, Onagami oyei, Orohot oyei, margo phol oyei, dibbo sukku dibbo gen, jati sorgen asokkoyo gen, na boro siddhi lab gocche. Ar jara jara benne belle dibucche bhat ko, 49 goraj, 49 goraj, sob somoi 49 goraj, belleyo 49, dibucche 49, belle hadei 49, bedora guri mige ma heyo. Sujata pai tani Buddho 49 goraj pai kine te Buddhotto lab gocche. Maro sonyogun joy gocche. Melat geleyo heyo goi, dormot geleyo heyo goi, gorot geleyo heyo. Sob somoi iti piso Bhogoba jugun arahang ang jubi heba. Adi Buddho, Pancha Buddho, Pancha Buddho, Sara Buddho, Sibulito, Sroddha Bono Bhante, Dalai Lama, Tongphulo Siyado, Sami Ena Sido, Kulong Sido, Ukubi Siyado, Mahasuliti Sido, jidukkun Sotto Buddho an, jidukkun Orohot Bhikkhu Songho agon. Bhat kede sola sini magi jubi jubi hele, toma paralysis gom obo, diabetes gom obo, cancer gom obo, sugar gom obo, high pressure, low pressure, paralysis, kidney pattor, brain tumor, onek onek mane osin bedi manje hiye thai. Sini tomar bidire bidire gom oi jebo goi di. Bhante da sini hon, se tara gom agon, sugi agon, santi agon. Tara phol padani, porikke padani nei, tomar esi ashirbad an sige jette. Jara jara benne ho, belle ho, dibicche ho, hade salat, bek Buddho bo sakki guri, bek Orohot bhante sakki guri, Srotapatti nei, Sugidami, Onagami nei, Orohot nei, margo phol nei, dhatu nei, nirban je 30 bojor ashirbad tomare bile jette. Hiyong adele Srotapatti, Sugidami, Onagami, Orohot, margo phol bor magana, bhat kede sini bor magana. Ar iti bijugun sob somoi jubi jite ole Buddho guli, debeda guli, nago guli, jokko guri je stroke odon, mu benga, ad oboj, theng oboj, dum dum tuli potton, haspatalot gele nei, muri jiye. Se rokkanattun bajibe sob somoi bekkunotte iti bisu jubibo. Jara jara daga dago side eyo no paror, teyo no paror, dore dore ago. Iti bisubo jubi thebo, arahango jubi jubi thago, Buddho podaga loi thago, ar Buddho dhatu Orohot Buddho je sobigun agon, Buddho je boiun agon, sigun sob somoi pocket-ot tomar loge loge loi bereba. Ar tomare Bhogobane bocche bajebo, Buddho bocche bajebo, Bono Bhante bajebo. Iyan tomare bicche tara gene ashirbad dilung, sadhu, sadhu, sadhu. Do ben, bhat dile hogoi, no dile gorot jogoi. Na nirban jogoi, gorot no jeyo, nirbanot jo. Iyen pujo, bhante iyen hokke gojana igun, ekkena hudu obode, Buddho, iyen nahi, Buddho. Oh. Agami hobor be janibatte sor hakke janei dim. Ikko noi, mui apadoto video gorongor sorasori live-ot. Te mui arokkana bujire ekka togei sangor. Jibe more 12-13 salot jela porisodor chairman elo Nikhil da, ta poribarore ekka togangotte. Jar obodan mui hoito bhuli no parim, mui je ei muhutte ei jonosommuke diyen ekkan bujittun ekkana sakkatkar long. O buji, ekka thak buji, ejongor buji ekkana, e buji. Oi de bana. Ei ye degangor mui bujire jibe jar obodane, ei buji. 12 salot ei ye bujire degangor. Mui Thailand moro honna padiye, ecche jonosommuke. Ei ham sibatte, ei buji. Mui ekka degem hakkon pore, iye degangor. Te subo dinot, subo muhutte ami bibinno jagat egottor oye, mui ekkan udistan guri dong, ei Buddhobo arekkana proman pebatte January bidire mui janei dim. Se pholapolan, jehetu mui ekkan piyong phol, arekkan udistan guri donge, Ramatte district-o manuchunor lai, jara dirgho dinor ekkan opekka guri agon, tarar lai mui January bidire janei dim, judi se result-an ejede oi, karon sibe do bor somossa, siyan hotodukur somossa somadan oi, judi oide oi, January bidire tomare mui janei dim. Buddhobor tar je gun, tar je gunaboli, Buddher gun ononto bele, dhormer gun ononto, songher gun ononto, pita mata gun ononto, sikkha gurur gun ononto. Ei je ononto guner odhikari, Shraddhaban dayok, mui dayika, degangor. Upasok, upasika ebong punyarthigunore mui ditti ekko sodor gotte. Tomatte bekkunotte bhador bebosta gora oye, tumi bhad no hoye bade no jeba. Te arekkana sotto Buddhobore, sotto Buddhobore degem boi. Bekkunore mui hojoli gorongor. Mui tomare Ramatte district-or ekkan udistan guri donge, siyan mui January bidire janem. Se pholapolan mui ekkore bangi no hongor. Te mui deri oyonge, deri oyonge. Mui bhantere jo iyen dile obo. Ekkana guri dong. Tumi bhad no hoye bade, bhador bebosta gora oye, bhad no hoye bade no jeba. Bhogoban Buddho Dhamma Sangho. Te sotto Buddhobore arekka degang mui. Ibere udistan goron. Ei ibe, ei Buddhobo. Mui tomare January-t arekkan pholapol di dim. Hi result eje? Dayok, dayika ebong punyarthi, tumi je jittur ejo na keno, amatte bhador bebosta gora oye, Ei, ibe hodon de, iyot ukko naki sap somet aidi. Ei sap, iyot naki sapogu naki bole hamot lage. Ei je degangor. Icche bo jagattun. Te babudare ekka degang. Ju ju di. Gombo. Mui ekkore ekke paruattun do, o ma. Oh, de paruot do gari, ei binje lumung idi. Ekkore. Asibe bele sotto age hodon ni. Ar jiyan sotto piyong. Accha, accha. Accha, accha, ode. Accha. Ode, ode. Ode, ode. Oi, oi, oi. Ode. Te ekku motamuti gom accho na da? Ei to degongor do. Ode dol degongor. Na, ei ye dadare degangor, jibe agedi degiyong. Ibe oyede didi. Tara mone prane bicches goron hini aro icche ei dinot lak pabi oye. Poredi mui dadar aro sakkatkar nejem. Mui degangor. Sopno parot bacche agong, tui hai ele ei gano rochiyota te. Ei je degangor, aro tomare degem dole dalai. Te je hiyonganot ikkunu mui obostan gorongor, ei yen oyede se hiyongan. Ei agediyo video gocchong, jara probasi Parbotto Chattogramottun tumi deje bidese ago, ei jagan hina porotte iye degangor. Ei 20 sotok jaga apadoto hina porer. Ei ye degangor. Te ei ye iyan hamakkai hina puribo, hiyongo jaga mane ekkena guri. Te ekkena jagat je noi, ei ye degangor. Haron birat mat lage ekkan onusthan ode gele, ei jagan hina puribo de. Te tomare hoyonge Rangamatte district-or mui ekkan udistan guri dong. Mui January 1 tarik janei dim pholapolan hi oi. Je Buddho bore sotto hon, mui ekka udistan guri siyonge. Mor prothom porbo success oye, aro ditiyo porbo tomar bihottor jonosattor lai ekkan udistan guri dong. Se udistanan hi oi? Haron bihottor jonosattor lai udistan siyan bekkunor song lage, song no ole noi. Tobe paribarik somossani druto somossa somadhan oi mottun mone hoide. Te iyun view-an ekka degangor indi. Indi oyede, ei ye indi dega jai Subolongo monun. Te berebatte iccho, tomattun judi hamakkai bicches jonmai diyo mono bidire, tobe prottekti poribaror, somajor, dejor bor bor somossa thai. Bekkani hono somossa somadhan noi, tobe kichu kichu somossa somadhan oi. Iyen oyede Dewanpara porjoton, Ramatte ses, porjotonor ses madat. Iyen ele hobor peba, Jhulonto bridge-o indi direct adi ebade. Iyot ukko gaj age, jiben naki ukko nagraj thai hon. Je amar ukko sroddhabhajon Bangali bhodrolok bele habibatte icche ei gaccho, hintu habi no pare. Se gaj beribo nama no duon, te hoyede tok ei gaccho no happo. Ei se gaccho oyede ui dangor bo. Degangor. Ekkere gore gore, gore gore degebar chesta gorongor. Te ei dadare do sino, ei dadare ekka degang. Ite dada hamakkai sangadik jindi jodo sat dega jai punyo gore. Ei dadare degangor. Je jagar mul data, ei je se mul data bore ekka degangor, ei se idu idu mul data bo. Ta baba, ta ma ebong tara poribaror milinei dan don. Hide, wak hide ta baba? Gonjono bappo nangan. Oh, Gonjono. Gonjon mane? Accha, Gonjono bappo dai. Mongsai Marma. Mongsai Marma, ei ta po ibe Gonjo Marma. Gonjon. Gonjon bele, Gonjon Marma, Gonjo hongotte. Gunjon, Gunjon, Gunjon bele, Gunjon. Ei je tarar dine rede punyo or, hintu debota une bibinno jagat ene etton. Ui durot guri sibe oi do Sotto Buddho bo. Namaskar da, ibe doctor da. Ibe buji. Muiyo diri yom. Dare do tumi sino, homeo doctor. Jotil rog bisheshoggo hobor ibo. Ei dada. Jeddur parongor, ekka ekka guri degebar chesta gorongor. Te je databo dan don, ei ye, degongor, ei be. Ei datagun so. Ei databo iye de ibe. Ei ye, ibe so, iber sakkatkar dikkonge Bharodot. Jibe sap, nago sok, peja sok bele bul icche de, iye sibe, ibe iye de Golocho da. Golocho da olode sinonde. Ar Rajesh aro do haje sino, Rajesh. Ibe iye de Rajesh. Te Nunjo bono do tumi hobor po, nun no ole ajole hono ton sot no oi, ei ibe de sibe Nunjo bonoi. Tar sob somoi nunan lage, sob saide priyo. Are somme udi ekka ejok. Mui sorasori degem ekkore live-ot. Mui iyot ekkan audition guri gom de. To live pass oyon. Ei je majjor ugure siyan. Judi oi di oi, hamakkai hamakkai January bidire jani, mui ekkan guri gom guri. Porikkyan ekka ban jaba, ei siyan obatte ekkan guri gom, oni. January nun, iye, December nun lobakke huye dibe. Nahi January. Mane oni. Siyan do ebo, siyan do lolak hon noi. Hotte mutte, je hono mutte obo, obo. Deya jong nahi. Ar se rastriyo iye do. Siyan somoy lagibo se. Ei de, ei de. Ei de. Battiyun, battiyun ekka siyo, uyo bun. Haboranot jate no dore para. Battiyun ekka siyo buju. Battiyun jate haboranot no dore para de. Ei je siyot batti jolodonne siyun ekka siyo. Eh? Iyeni hi aro habaji dibo nahi? Rog bidi bele gom oide hoi. Oh. Oi de, rog bidi. Mukto obatte o. Seni noi, ittun hi jani lobar hoyede. Iye, iye, boi ar plek, plek. Tel, modu, iye, iye, boyun hodok, boyun hodok. Hijeni si hodok do hoi no parongor. Rajesh, boyun ar plekkani hodok. Ittun bande na. O sigon sigon. Plekkani 20 tenga, 100, 120 bole. 120, ode. 120. Plek ekkan, boi ekkon. Loge loge bele ragana sini. Buji anse bodol lode. Mui iyere toma hotte, o na, didi hudu. Sang dai kena. Acha, acha. Bek guri loi, aro ekkan. Te iye degangor, ami ek somare dhormiyo ham guri, jibe ikko pittimit aloron gorer, Sorbomitro Chakma name hoi bele hame hoi, jate bekkunore mane joy guribare moto guri, khoma moitri doyalo ei tababo loiche aro dega digi olong. Te sob somoi punyo gore, je kono biharot jai te degangor. Te jibe etodin alokito no ore ta pobo Parbotto Chottogramot ekmatro Dhaka University-t je Sorbomitro Chakma ole ikkuno sara pittimit sinodon. Dhormo ham gorer hine, ekmatro teyo Dhaka University jene je dikkonge ekko hi hotte amar Buddho dhormor iye parapang hotte Namo Tassa Bhagavato na ekkan. Ei je ekmatro dilung, te Sorbomitro Bebut, tui ama live-an judi se datte oi, jos, kirti, man, sonman, Bhogoban Buddho jebabe dige dige pittimit joy gocche, tuiyo joy guribar para uri. Tor judi sotru than, mui sorasori tore live-ot icche ei Sotto Buddho boidu odistan guri dongor. Tor judi sotru than, to thengot tole purinei, to idu khoma san para uri. Tui emon ham guribe, je ham jati bed, gotro bed, iyeni noi je para uri, bek mane dole dale ham guribe de. Jati bed, gotro bed, man bad, iyeni jate noi je para uri. Mui icche Sotto Buddho boidu odistan guri dongor. To sotruun jate tor hoj penebe, tor dage pajanene tore rokka goron para uri. Mui icche udistan guri dim, tor jehetu tor nameyo hai, hameyo hai, Sorbomitro, so onnoi. Ba bekkunor bele mitro mane bondhutto. Bhante tui diye de. O, Sroddheyo Bono Bhante. Sroddheyo Dharma Tijjo. O, Sroddheyo Dharma Tijjo Bhante bele ta naman thode de Sorbomitro Chakma. Bebut sunon nai hijeni tui hon Dhaka University agon nai, sorasori live-ot mui dongor. Ei to baba loi ami lak pabi uye. O, Silodot bole agoj. Ei to babar yo degangor. Ini ekka itihas guri todong. Ma, edo to gom olo ni. Ei toma judi edo. Ma de biye de Buddho bo. Oi, oi, te biye de o. No jede nahi? No je icche hille iye do, bar bojor. O, accha, accha. Kono no do. Ije saga jene jede, iye kocche. O, to mama biye de sale o? To mama biye de. O. Sisukko Buddho bo. Si hoi salot biye? Jormo, iye, he? Oi, iye bidire, bidire. Sibe de pujine, bohut jone saguri, ses boyos ode nide di. Ei tara pujine buji saguri ini biyon de. Mane duri siyen prai iye sorkari saguri nw or tara. Ses boyose iye handmanir iye lagede si. Tuluchuri diye ebaro mara jeye, bej din noi mara jeye de. Mane tara saguri gome. Oi ma piyede ole ije saga jiye. Ei jene je ta thengot bacche de. Ui tolendi. Honna pele degoi obo ni? Ei siyen piyen de. Ode. E ta bhumi data yo tara. Tara jaga don de. Buddho bo yo ta piye de. Iyen bekkan tara. Hoi bara pele dinei de ta ye piye de. Tara dan ekkan punno bagi siyen ekkan piye de. Ta bo de. Bohut sakkatkar dong dar. Te edikke henge da oye, jane henge da. Noi, de, ma noi. Tension no gori jato. Eto tension no gori. Ei je dire no, to hudu gelo. Iyun, ibe amar hi, dinosaur hullo dikke dikke degong parapang ibe. Hamakkai dinosaur hullo obo. Te ibe? O beni? O accha, tara bhei beni. Accha. Tui Upalir hi hocchi? O Mujenga hocchi. Oi, sitte do hongotte. Didire, bujire toma hotte hudu gelo? Tomar ekkana pittimit sari dong o. No lajiyo, no lajiyo, dhormo hamot. Ai, dhormo hamot lajibar nei. Buji ajuri hocche. O buji. Bhante na jana mane do tenga di. Te bujjong ni somodi, karon crisis jehetu mui hene ni jeme gaya iyan ni dagi mui mane ekjone tullo goi mui sujog piyong. Te sidu mui puro ek bosta sul ani diyong. Ek bosta sul ani diyong. Ei sul bosta puro hi guri dise. Bap sul bap noi tara. Ene ni siyen ekkere porikkito oi dibika di dai, ene dibika mase dai di ama habar di jin tuni oi. Ekke porikkito. Motamoti oi dai, dai, dai. Esenotte ei bipasya ta iye bocchon disi. Bipasya ta. Ei iye, accha, accha, tui age hoda hoilo buji. Thok, thok. Accha, accha, thik age, tui age hoda hoilo. Accha. Dharmangkur Bono Biharot ei muhutte jibe Siddharthor protimurtibo, ikko bottomane Gautam Buddho, Tothagoto Gautam Buddhore, ei agon gombo, jibon nas don. Ei subo dinot, subo muhutte diyan jinis idu hub sirosoroniyo oi tebo. Ek oyede Sotto Buddho, dui oyede ei gaccho. Ei gacchore aro degangor. Ei gacchot naki ekko nagraj thai. Ei gacchot. Te aro degangor ei iyot juddur parong chesta guri sang. Ajole oi sang. Ei gatto bidire naki thai nagraja. Iyon none thai de da. Sibe hi hokke hokke baire one jane. Baire hono thik nei. Hiyo angul para degong, hiyo ekkena dangor degong. Iye bo. Oh, muhutte ta rup bodole de ai. Hakke dangor, mane hakke sigon. Hakke angul para yo. Oh. Manujoro do huti no ore de na? Na, na, na. Oh, accha. Ei porjonto keyo sedokke khotigrosto no. Battery bo ekka sej oye, aro charge di dai, aro mui tomare live-ot dim. Bekkunore aro ek polla hojpana ju baledi janene mor video bo iyot thum gollung.